Frues. Hia soo en dit Video, doa well ekj een Rhabarber Dessert moaken. Fa mie es dit een gaunz framdet Dessert. Ekj hab noch never waut met Rhabarber to doonen jehaut or anything jemoakt von Rhabarber. But yeah, ekj haud dit Rezept von eene Lady un ekj wull daut proowen. Un ekj wull daut, well, ekj haud daut hia aul jeloten. Ekj wull junt sajen, ekj wull daut opp Enj loten, oba ekj haud daut hia soo fäaren jeloten opp een Enj. Daut es jrods verbie. Wan jie met eent een Rezept seenen, goot bloos een Enjstje trigj, doa woa jie daut seenen kjennen, doa es daut Rezept von disen Dessert. Un yeah, ekj jleew, jie woaren hia een bät seenen kjennen, woo ekj daut hia tooprieren doo. Un daut Rezept, daut haft uk kjeene Instructions, nuscht nich, woo eena daut moakt. Oba et es hia veleicht een bät seenen, woo ekj daut doo. Un veleicht sent jie uk rein aule bekaunt met disen Dessert. But yeah, ekj wull junt toroden, dit to proowen. Daut schmakjt butajeweenlich sea scheen. So, yeah, ekj hop, jie enjoyen dit Video. Un wan junt dit interessieet, dan like un subscribe. Wan jie mea Videos wellen seenen, daut jie de Notification kjrieen. Wan jie nich jesubscribed sent, dan jeweenlich dan woat YouTube nich junt notifyen, daut doa een freschet Video rut es. So, yeah. Habt wada eene scheene jesäajende Tiet. Hia kjenn jie seenen, ekj hab een bät Rhabarber, een von, jo, von miene Frind again, wia soo leeftolich un jeef mie, vekoft mie waut Rhabarber, so. Ekj hab noch never waut met Rhabarber to doonen jehaut, oba nu krakjt hab ekj een Dessert jemoakt, soo aus jie sagen, daut Dessert waut ekj moak. Un ekj haud mie Bietjes tweejeschnäden, ekj docht soo, toom noch eemol soon Dessert. Un dan dit, waut ekj nich krakjt, waut ekj daut well, aus ekj daut uk wudd bloos waut een bät jeschnäden, ooda aus ekj daut wudd brucken toom Zopsel, eent to eent Zopsel schmakjt uk scheen. So, jeff mie Ideas, waut jie met Rhabarber doonen, wan jie Ideeen haben. Ekj kaun nich soo väl, oba daut bät waut ekj hab, wudd ekj noch Ideas jlikjen.